Namaskar, ki khabar? A very good evening to all of you. Today I bring to you yet another session of Prefit. মোৰ নাম Izaaz Ahmed sir और আজি Prefit और day 6 আপোনালোকে জানে যে Prefit কি বস্তু আপোনালোক যেহেতু জড়িত হৈ আছে Prefit তথাপি মই এবাৰ কৈ দিছো 15000 MCQ Test Series এটো এটা যোনটো total আমি 15000 MCQ Test Series লৈ আপোনালোকৰ সন্মুখত আহিছো covering all the subjects আৰু যোনবিলাক MCQs যদি আপোনালোকে attempt কৰে আপোনালোকৰ যোনটো prelims or journey APSC ৰে হক বা UPSC ৰে হক বহুত easy হৈ যাব আপোনালোকে UPSC or APSC prelims আপোনালোকে crack কৰিব পাৰিব হেতু আছে Prefit we are bringing as many as 15000 MCQs 15000 MCQs is by the way not a matter of joke আৰু 15000 MCQs are ভিতৰত 3000 MCQs we are giving them of free of cost okay we are giving them we are not charging a single penny for those 3000 MCQs we are giving them free of cost আৰু হে 3000 MCQs ৰে কিমান MCQs লয় মই আজি আপোনালোকৰ সন্মুখত প্ৰস্তুত হৈছো আৰু তাৰ আগে আগে চাওক ইয়াত লিখাই আছে 3000 MCQs on YouTube আৰু 12000 MCQs on CSAP app আপোনালোকে 12000 MCQs পাব CSAP app এটো paid version এটো paid হয় আৰু আনটো 3000 MCQs on YouTube এটো free হয় free তে আমি 3000 MCQs আমি দি আছো আপোনালোকক আৰু যদি আপোনালোকে এই free বা আজিৰ জেনেকুৱা আৰু যোনটো সেশন মই এতিয়া আৰম্ভ কৰিবলৈ গৈ আছো এনেকুৱা ধৰণৰ সেশন বিলাক কৰি যদি আপোনালোকে ভাল পায় আপোনালোকে আমাৰ পেইড ভাৰ্জনটো কিনিব পাৰে পেইড ভাৰ্জনটো আমাৰ দুয়োটা ভাষাত আছে অসমীয়াটো আছে আৰু ইংলিছতো আছে আমি আসামিজতো থৈছো আৰু আমি ইংলিছতো থৈছো আৰু পেইড ভাৰ্জনটোৰ এতিয়া ডিসকাউন্টেড প্ৰাইস চলি আছে 9000 ত আমি এই গোটে পেইড ভাৰ্জনটো আমি সেল কৰি আছো এজ অফ নাও এই অফাৰটো থাকিব বাই দি এন্ড অফ দিস মান্থ 31st লৈকে তাৰ পিছত ইট উইল গো আপ টু 12000 so এতিয়া আমাৰ early bird offer চলি আছে right now paid version to you can buy it for 9000 okay and this offer will be valid till 31st of December আৰু 31 December পিছত it will again shoot up to 12000 so মই এটা আপোনালোকক ৰিকুৱেষ্ট কৰিম যদি এই ক্লাছটো কৰি ভাল লাগে বা ইমান দিনে ময়ূৰ ছাৰে খুব ধুনিয়াকে ক্লাছ বিলাক কৰি থৈ কৰি গৈ আছিল আপোনালোকৰ নিশ্চয় ভাল লাগিছে এইবিলাক ক্লাছ so আপোনালোকে আমাৰ এই ভাৰ্জনটো কিনক পেইড ভাৰ্জনটো কিনক you guys will benefit a lot okay having said that আজি আপোনালোকৰ এই পাৰ্টটো হবলে গৈ আছে আসাম পাৰ্ট okay this is আসাম পাৰ্ট আৰু আসাম পাৰ্টত আমি কি পঢ়িব লাগিব কি পঢ়িব নালাগে that is very very important okay so আসাম পাৰ্ট আমি এটা স্টাৰ্ট কৰিবলৈ গৈ আছো so তাৰে লগে লগে আসাম পাৰ্টটো ঠিক স্টাৰ্ট কৰাৰ আগতে মই আপোনালোকক কৈ দিও যে 500 প্লাস অফিচাৰ্স CSAP এতিয়ালৈকে প্ৰডিউস কৰিছে আৰু আমাৰ APSC UPSC GS ফাউন্ডেশন ব্যাচ 2 we are আমাৰ আমি admissions লৈ আছো okay our admissions are open for the GS foundation batch as of now আমি 4টা স্লটত এই GS foundation batchৰ ক্লাसेছ সমূহ আমি অৰ্গানাইজ কৰো 4টা স্লট 8 am to 11 am 3 pm to 6 pm 11:15 am to 2 pm আৰু 7 pm to 9:30 pm এই 4টা স্লটত আমি batches বিলাক আমি চলাই নি আছো online offline in both the modes you can do classes with us আৰু online offline or উপৰঞ্চি আমাৰ অসমীয়াটো পঢ়ুৱা হয় আমি ইংলিছতো পঢ়াও we teach both in English as well as Assamese okay so APSC UPSC Prelims crash course ahi ase get ready we are launching soon etialage ami date to finalize kora nai but we are also launching a crash course features ki thakibo 10 smart books thakibo prelims or personalized mentorships thakibo 15000 MCQ test series thakibo aru daily newspaper analysis we are launching it very very soon okay online or offline দুইটা থাকিব আপোনালোক যদি ইচ্ছুক আমি খুব সোনকালে লঞ্চ কৰিবলৈ গৈ আছো খুব সোনকালে স্টাৰ্ট হ'ব এটো আপোনালোকে 6002206217 এই নম্বৰটোত আপোনালোকে কল কৰিব পাৰে আৰু ফৰ এনালিসিস PDF ওকে আপোনালোকে স্ক্ৰিনত দিয়া হৈছে স্ক্যান কৰি আপোনালোকে গুগল প্লে বা এপ ষ্টৰৰ পৰা আপোনালোকে ডাউনলোড কৰিব পাৰে ফৰ এনালিসিস ওকে এতিয়া লেটস ষ্টাৰ্ট ওকে এটো হৈছে আজিৰ তাৰিখৰ বা আজিৰ ফাৰ্স্ট কোৱেশ্চনটো হৈছে এটো Assam part first question where did the Salastambha dynasty shift its capital moving away from the ancient Pragjotishpur etia saok apnaloke jodi bhabise je sir iman easy question so ji hokole prefitor classes bilak kori ase keba dinor pora apnaloke nischoy jane je prefitok ami gute MCQs bilakok tinta category divide korisu easy moderate aru hard সহজ মধ্যম আৰু টান বুলি আপোনালোকে ক'ব পাৰে এতিয়া আমাৰ যোনটো সহজ সেকশনটো চলি আছে ইজি সেকশন সেই কাৰণে ওকে কিছু সংখ্যক ৰাইজে বা কিছু সংখ্যক এক্সপেৰিয়েন্সে হয়তো ইজি পাব পাৰে কিন্তু সবৰে কাৰণে ইজি নহব পাৰে যি সকলে এবাৰ ফাৰ্স্ট টাইম অ্যাটেম্প কৰিবলে ভাবিছে বা যি সকলৰ those who are starting from a scratch okay তেওঁলোকে বা তেওঁলোকৰ কাৰণে এবিলাকো ইজি হিমান নহব পাৰে সো আৰু মাজে মাজে ইজি বিলাকো হাৰ্ড হৈ যায়
Okay, so it was a first question and I would want all of you to interact. Okay, Dibyajyoti Hazarika, thank you so much. Okay, thank you so much Dibyajyoti Hazarika. So muk tumar favorite teacher boli koar babe thank you so much. So etia okay kothatu enka dhornor je so he karone okay keteba easy bostu bilako karbar karone tan hoi jabo pare. So ami কোনো প্ৰশ্নক underestimate কৰিব নালাগে. So this is the first question. Where did the Salastambha dynasty shift its capital moving away from the ancient Pragjotishpur? আৰু এটা কথা মোৰ লগত তোমালোকে interact কৰা তোমালোকে answer টো দিয়াছোন. তেওঁলোকে যে capital shift কৰিছিল, capital shift তেওঁলোকে ancient Pragjotishpur পৰা কলে তেওঁলোকে নিজৰ capital খন shift কৰিছিল. তেওঁলোকে নিজৰ capital খন কৰ পৰা কলে shift কৰিছিল. ইয়াৰ answer টো কি হ'ব? Where did they shift the capital from ancient Pragjotishpur? Okay, where did they shift the capital to? Ki diya ase options Kamakhya, Lakhimpur, Gaur aru Harupeshwar near modern day Tejpur. Kamakhya le korisil, Lakhimpur le korisil, Gaur le korisil ne Harupeshwar le korisil. Okay, aru the right answer would be Harupeshwara. Harupeshwara aru eta naam ase aru he naam tu hoise Hatakeshwara. Okay, বুজি পাইছে নহয় মই কি কৈছো হাৰুপেশ্বৰাৰ আন এটা নাম কি হাতকেশ্বৰা আৰু এই যোনটো হাৰুপেশ্বৰা বা হাতকেশ্বৰা নামটো কপা আহিছিল কোৱা হৈছে সলস্তম্ভা সকলৰ তেওঁলোকৰ যোনজন ভগৱান ওকে তেওঁলোকৰ যোনজন ভগৱান আছিল সলস্তম্ভা সকলৰ হে ভগৱানজনৰ নাম কি আছিল হে ভগৱানজনৰ নাম আছিল হেতুকা সুলিন এতিয়া এই নামটো নাই বাৰু কিন্তু once upon a time they used to worship a god their deity তেওঁলোকৰ যোনজন ইষ্ট দেৱতা বুলি কলেও ভুল নহব ইষ্ট দেৱতা আছিল তেখেতৰ নাম আছিল হেতুকা সুলিন ওকে হেতুকা সুলিনক বহুত বুৰঞ্জীবিদে তোমাৰ কি বুলি কয় আমাৰ মহাদেৱৰ ভগৱান শিৱৰ এটা ফৰ্ম বুলিও কয় আৰু হে হেতুকা সুলিনৰ হেতুকা নামটোৰ পৰা আহিছিল হাতকেশ্বৰা নামটো সো এখনলে তেওঁলোকে ৰাজধানীখন স্থানান্তৰিত কৰিছিল কৰ পৰা গুৱাহাটীৰ পৰা তালে গৈছিল আৰু বৰ্তমান সময়ছোৱাত আমি কোনখন চহৰক হাৰুপেশ্বৰা বা হাতকেশ্বৰা মানে ধৰা বৰ্তমান সময়ৰ কোনখন চহৰ হ'ব হেখন তেজপুৰ হ'ব ওকে বা তেজপুৰৰ ওচৰে পাজৰে থকা অঞ্চলখিনিলে তেওঁলোকে ক্যাপিটেলখন শিফট কৰিছিল বুলি আমি ক'ব পাৰো ওকে মই কালাৰটো সাকে চেঞ্জ কৰিব লাগিব তেতিয়াহে সো এনিৱে just one second মই চাই লৈছো কোনটো কালাৰ most visible মোক তোমালোকে জনাবাচোন সো এনিৱে সো কি হ'ব this will be the right answer হয় না এতিয়া আমি আগবাঢ়ি যাও okay the capital was shifted to Harupeshwara yet explanation o diya ase on the north bank of the Brahmaputra possibly for strategic reasons aru azir tarikhot kunkhini hobo modern day Tejpur ঠিক আছে who was the founder of the Kamarupa Pala dynasty yat Kamrup buli etu karone diya ase karon Pala dynasty Bengalotu asile jihetu Pala dynasty Bengalotu asil so Kamrup Pala dynasty buli diya ase Kamrupor mana ba Okhomor junkhon Pala dynasty existence ole ahisil ba Pala bongkho Okhomor Pala bongkhor upor etu proshno adharito he Pala bongkhor protishthapok kun asil who was the founder Gopal Jebal okay Brahmapal ne Ratnapal aru uttortu ki hobo Brahmapal Okhomor Pala bongkhor protishthapokor naam asil Brahmapal so right answer would be Brahmapal kintu yare loge loge moi koi thau je Gopal kun asil Gopal asil Bengalot juntu Pala bongkhor rajotto মানে যোনটো পালা বংশ ক্ষমতালৈ আহিছিল বা যোনটো পালা বংশয়ে ৰাজত্ব কৰিছিল হে পালা বংশটোৰ ফাউন্ডাৰ আছিল বেংগলৰ পালা বংশৰ ফাউন্ডাৰ আছিল গোপাল অসমত যোনটো পালা বংশ ৰাজত্ব কৰিছিল হে পালা বংশৰ ফাউন্ডাৰৰ নাম আছিল ব্ৰহ্মপাল ওকে মনত থব আৰু ব্ৰহ্মপালক ইলেক্ট কৰিছিল ব্ৰহ্মপাল যেতিয়া ৰজা হৈছিল বা পালা বংশ যেতিয়া প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিল ব্ৰহ্মপালে নিজে ঘোষণা কৰা নাই যে মই ৰজা বা মই ৰজা হবলৈ ওলাইছো বা মই ৰজা হম তেখেতক ইলেক্ট কৰিছিল this was very unusual very interesting he was an elected leader okay হেখিনি সময়ত আমি কিজন ইলেক্টেড লিডাৰ্স পাও আৰু এটা ইন্টাৰেস্টিং কি জানানে কেৱল মাত্ৰ ব্ৰহ্মপাল ইলেক্টেড নাছিল বেংগলৰ পালা বংশৰ ফাউন্ডাৰ গোপালু ইলেক্টেড লিডাৰ আছিল okay it is very very interesting
ওকে হ'ব খুব সোনকালে হ'ব তোমালোকে টেনশন নলবা ঠিক আছে এতিয়া আমি আগবাঢ়ি যাওঁ What is the name of the deity whose temple, the Jalpesh temple, is historically linked to Raja Prithu's region? Okay, আমাৰ প্ৰাচীন ভাৰতত এজন ৰজা আছিল ৰাজা পৃথু নামেৰে এজন ৰজা আছিল কামৰূপৰ ৰজা আছিল প্ৰশ্নটোত সুধিছে যে হে ভগৱানৰ নাম কি মানে ধৰা হে প্ৰাচীন ৰজাজনৰ যাক আমি ৰাজা পৃথু বুলি কওঁ তেখেতৰ লগত এটা মন্দিৰৰ নাম জড়িত হৈ আছে বা এটা মন্দিৰ জড়িত হৈ আছে জলপেশ ওকে বৰ্তমানৰ জলপাইগুৰিত আছে জলপেশ টেম্পল জলপেশ মন্দিৰটো হে জলপেশ মন্দিৰটো কোনজন ভগৱানৰ মন্দিৰ লৰ্ড ব্ৰহ্মা গডেছ দুৰ্গা লৰ্ড বিষ্ণু নে লৰ্ড শিৱা ওকে তোমালোকে মনত থবা যে মহাদেৱৰ লগত জড়িত হে টেম্পলটো মহাদেৱৰ মন্দিৰ হয় ওকে ভগৱান শিৱৰ মন্দিৰ হয় What is the name of the deity whose temple মই তোমালোকক কৈছো ভগৱান শিৱৰ Who was the founder of the Khen dynasty? Khen dynasty নামৰ এটা ডাইনেষ্টি অসমৰ ইতিহাসত Khen dynasty নামৰ এটা ডাইনেষ্টি বা Khen বংশই ৰাজত্ব চলাইছিল অসমৰ কোনখিনি অঞ্চলত অসমৰ ওয়েস্টাৰ্ণ পাৰ্টত বা পশ্চিমৰ পিনে পশ্চিমৰ ফালে অসমখনক আমি দুটা ভাগত যদি ভগাই দিও পূব অসম আৰু পশ্চিম অসমত Khen dynasty এসময়ত ৰাজত্ব কৰিছিল ওকে বৰ বেছি দীঘলীয়া সময় ৰাজত্ব কৰিব নোৱাৰিলে আৰু এই Khen ডাইনেষ্টিৰ মাত্ৰ 3 জন ৰজা আছিল মাত্ৰ 3 জন ৰজা কৰিছে ফাউন্ডাৰ কোন আছিল ফাউন্ডাৰ আটাইতকৈ গুৰুত্বপূৰ্ণ ৰজাজনৰ নাম আছিল নীলাম্বৰ কিন্তু নীলাম্বৰ ফাউন্ডাৰ নাছিল ফাউন্ডাৰ কোন আছিল নীলধ্বজ খেন আটাইতকৈ গুৰুত্বপূৰ্ণ আছিল নীলাম্বৰ কিন্তু ফাউন্ডাৰ সুধিছে যিহেতু আনসাৰ উড বি নীলধ্বজ এটা ইয়াৰে লগে লগে মই আপোনালোকক কৈ থওঁ যে নীলাম্বৰ কিয় আটাইতকৈ গুৰুত্বপূৰ্ণ কাৰণ নীলাম্বৰৰ ৰাজত্ব কালতে it was during his reign যে an invader okay by the name of Alauddin Hussain Shah অসম আক্ৰমণ কৰিছিল আৰু Alauddin Hussain Shah অসম আক্ৰমণ কৰিবলৈ আহোতে Alauddin Hussain Shah হাজু okay বৰ্তমানৰ কামৰূপত আছে যে কামৰূপ ৰুৰেলত হাজু আছে হয়নে নহয় সো হাজু Alauddin Hussain Shah কন্ট্ৰললৈ আহিছিল আৰু হে হাজুতে এইখিনি সময়তে এজন মানুহ আহিছিল Alauddin Hussain Shah লগত এজন মানুহ আহিছিল ওকে গিয়াসউদ্দিন নামৰ এজন মানুহ আহিছিল পাছলে গৈ হেই মানুহজনৰে এটা দৰগাহ হাজুত তোমাৰ নিৰ্মাণ কৰা হল যোনটো দৰগাহ এতিয়া আমি পুৱা মক্কা বুলি কওঁ সো পুৱা মক্কা যোনটো দৰগাহ বা যোনটো মাজাৰ হেতু জড়িত হৈ আছে এই Alauddin Hussain Shah লগত অহা এজন মানুহৰ হৈতে ওকে গিয়াসউদ্দিন অলিয়া আছিল তেখেতৰ নাম এজন সুফি পীৰ আছিল পাছলে গৈ তাতে তেখেতৰ মৃত্যু হল আৰু মৃত্যু হোৱাৰ পিছত দৰগাহ এটা স্থাপিত কৰা হল হেতুকে আমি এতিয়া পুৱা মক্কা বুলি কওঁ Alauddin Hussain Shahৰ ইনভেশনৰ কাৰণে নীলাম্বৰ ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট ফৰ আস Okay, so নীলাম্বৰ যোনজন ৰজা হে ৰজাজন বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় আৰু এই Alauddin Hussain Shahৰ লগতে অসমৰ আটাইতকৈ প্ৰাচীন মছজিদটো জড়িত হৈ আছে যোনটো মছজিদ এতিয়া ধুবুৰীত আছে ধুবুৰীৰ ৰঙামাটি মছজিদ বুলি আমি যাক কওঁ হয়নে নহয় ৰঙামাটি মছজিদ বুলি আমি যোনটো মছজিদক কওঁ সেই মছজিদটো জড়িত হৈ আছে নীলাম্বৰৰ সেইখিনি সময়ৰ হৈতে হে মন্দিৰটো জড়িত হে মছজিদটো জড়িত হৈ আছে যোনটো মছজিদ এতিয়া অসমৰ আটাইতকৈ প্ৰাচীন মছজিদ সো সেইকাৰণে মই কৈছো নহয় যে নীলাম্বৰ বোলা ৰজাজন আমাৰ কাৰণে খুবেই বেছি ইম্পৰ্টেন্ট আৰু তেখেত Khen বংশৰ আটাইতকৈ শেষৰ ৰজা আছিল Who was the last king of the Khen dynasty আৰু last king এতিয়া মই আপোনালোকক আনসাৰটো ইতিমধ্যে কৈছোৱে last king কোন আছিল নীলাম্বৰ last king আছিল আৰু নীলাম্বৰৰ ৰাজত্ব কালতে 1498 খ্ৰীষ্টাব্দত Alauddin Hussain Shah আক্ৰমণ কৰিছিল আৰু কোৱা হয় যে আমি যদি ইতিহাসৰ মতে যাওঁ বুৰঞ্জীৰ মতে যাওঁ তথ্যৰ যদি আমি সহায় লওঁ নীলাম্বৰে Alauddin Hussain Shah নীলাম্বৰক পৰাস্ত কৰিছিল আৰু পৰাস্ত কৰাৰ পিছত হাজুৰ ওপৰত কন্ট্ৰোল তেখেতে হাইব্যস্ত কৰিছিল ওকে ভেৰি গুড ইয়েস এনেকে মোৰ লগত ইন্টাৰেক্ট কৰা ভেৰি গুড এতিয়া আমি আগবাঢ়ি যাওঁ which ancient rock inscription located near Guwahati mentions the construction of a cave temple for Hindu deity Balabhadra and is considered one of the earliest epigraphic records of Assam. Which ancient rock inscription located near Guwahati, okay, it actually near Guwahati নহয়, located in Guwahati hobo, mentions the construction of a cave temple. আমি এখন কি পাইছো আমি এখন প্ৰাচীন অসমৰ এখন আমি শিলালিপি পাইছো okay শিলালিপি পাইছো rock inscription এখন পাইছো আৰু সেই rock inscription মানে শিলত লিখি থোৱা এখন আমি শিলালিপি পাইছো গুৱাহাটীত আৰু সেই শিলালিপিখনত কি লিখা আছে এটা কেভ টেম্পলৰ বিষয়ে উল্লেখ আছে কেভ টেম্পল মানে কি পাহাৰ কাটি কাটি বনোৱা টেম্পল পাহাৰ কাটি কাটি বনোৱা মন্দিৰ এটাৰ বিষয়ে উল্লেখ কৰিছে সেই শিলালিপিখনে আৰু
সেই শিলালিপিখনত আমি এজন হিন্দু ভগৱানৰ নাম পাইছো তেখেতক বলভদ্ৰ বুলি কৈছে বলভদ্ৰ ওকে বলভদ্ৰ মানে কোন আপোনালোকে নিশ্চয় জানে ওকে শ্ৰীকৃষ্ণৰ আমি বলভদ্ৰ কো হয়নে নহয় ওকে সো আপোনালোকে জানে শ্ৰীকৃষ্ণৰ ককায়েকৰ নাম আছিল বলভদ্ৰ সো তেখেতৰ নামটো উল্লেখ আছে মানে আমি ক'ব পাৰো যে এই যোনখন শিলালিপি এই শিলালিপিখন জড়িত বৈষ্ণৱিজম আমি যাক ইংলিছত কওঁ বৈষ্ণৱিজম বা বৈষ্ণৱ ধৰ্মৰ সৈতে জড়িত কাৰণ বলভদ্ৰ কাৰ সৈতে জড়িত বলভদ্ৰ জড়িত হৈ আছে আপোনাৰ শ্ৰীকৃষ্ণৰ সৈতে হয়নে নহয় বলৰাম বুলিও কওঁ আমি ওকে বলভদ্ৰক আমি অসমীয়াত বলভদ্ৰ বুলি কওঁ বলৰাম বুলিও কওঁ হে ইনস্ক্ৰিপশ্যনখনৰ নাম সুধিছে আৰু হে ইনস্ক্ৰিপশ্যনখন কি জানেনে হে ইনস্ক্ৰিপশ্যনখনৰ আৰু এটা বিশেষত্ব আছে হে ইনস্ক্ৰিপশ্যনখনক আমি ওৱান অফ দি আৰ্লিয়েষ্ট এপিগ্ৰাফছ বা এপিগ্ৰাফিক ৰেকৰ্ডছ অফ আছাম বুলিও কওঁ হে ইনস্ক্ৰিপশ্যনখন কেইবাটাও কাৰণত ইম্পৰ্টেণ্ট আৰ্লিয়েষ্ট এপিগ্ৰাফ মানে আমি যিমানবিলাক শিলালিপি পাইছো অসমৰ পৰা উদ্ধাৰ কৰিছো সেই শিলালিপিসমূহৰ ভিতৰত এখন অন্যতম শিলালিপি এখন আটাইতকৈ পুৰণি শিলালিপি হৈছে এইখন আৰু সেই শিলালিপিখনৰ নাম কি জানেনে আপোনালোকে অপচনছ বিলাক কি তেজপুৰ কপাৰ প্লেট নিধানপুৰ কপাৰ প্লেট উমাচল ৰক ইনস্ক্ৰিপশ্যন আৰু নগাজেৰি খনিকৰগাঁও ৰক ইনস্ক্ৰিপশ্যন এতিয়া চাওক নগাজৰি খনিকৰগাঁও ৰক ইনস্ক্ৰিপশ্যনো বিৰাট পুৰণি ইনফেক্ট উমাচল ৰক ইনস্ক্ৰিপশ্যন আৰু নগাজৰি খনিকৰগাঁও ৰক ইনস্ক্ৰিপশ্যন এই দুয়োখন অলমোষ্ট একেটা সময়ৰে হয় কিন্তু ইয়াত যিহেতু দি দিছে যে কোনখন শিলালিপিয়ে উল্লেখ কৰিছে বলভদ্ৰৰ কথা সো উত্তৰটো কি হ'ব উমাচল ৰক ইনস্ক্ৰিপশ্যন উমাচল ৰক ইনস্ক্ৰিপশ্যন আজিৰ তাৰিখত ক'ত আছে উমাচল ৰক ইনস্ক্ৰিপশ্যন আজিৰ তাৰিখত নীলাচল পৰ্বততে আছে ওকে যোনখন নীলাচল পৰ্বতত বিশ্ববিখ্যাত কামাখ্যা পীঠ আছে কামাখ্যা দেৱালয় আছে সেই একেখন নীলাচল পৰ্বতত উমাচল ৰক ইনস্ক্ৰিপশ্যনো আছে এটা কোণাত বা এটা অংশত উমাচল ৰক ইনস্ক্ৰিপশ্যনো আছে ওকে আমি নীলাচল পাহাৰখনক আমি দুটা ভাগত আমি ভগাই দিব পাৰো এটা হৈছে ইষ্টৰ ফালে থকা ভাগ আনটো হৈছে তোমাৰ পশ্চিমৰ ফালে থকা ভাগ তোমালোকে যদি কামাখ্যা মন্দিৰলৈ পূবৰ ফালেদি যোৱা মানে যোনটো ইষ্টাৰ্ণ মানে ইষ্টৰ ফালে পাণ্ডু হয় নগৈ যদি তোমালোকে কি বুলি কয় আমাৰ কামাখ্যা গেটৰ হেফলেদি যোৱা কামাখ্যা গেট নহয় মানে যোনটো মেইন এন্ট্ৰেন্স বুলি আমি যোনটো এন্ট্ৰেন্সক কওঁ আৰু হেফলেদি যোৱা সেইটো আমি ইষ্টাৰ্ণ পাৰ্ট বুলি কওঁ হেফলেদি গ'লে সেই ইষ্টাৰ্ণ সাইডতে তোমালোকে উমাচল ৰক ইনস্ক্ৰিপশ্যন তোমালোকে দেখা পাবা যদি ভালকে তোমালোকে চোৱা সো এনিৱে which ancient rock inscription located near Guwahati মই কৈছো এটো consider the following statements regarding the cultural and geographical aspects of Kolhapuri Chappals okay me Kolhapur se aayi hu ese tomar eta gan nai jano Maharashtra ase Kolhapur so Kolhapuri Chappals or oporot ek question to they are traditionally handcrafted by local communities of Maharashtra and Karnataka ek number statement it is a statement based easy question hoy their production involves synthetic tanning techniques for durability Aru, the historical roots of Kolhapuri Chappals are associated with Vishwaguru Basavanna. Which of the statements given above are correct? They are traditionally handcrafted by local communities of Maharashtra and Karnataka. Karnataka to Sole. Aru, this is wrong. This is correct. Okay, Basavanna. Basavanna kunasil. Basavanna is on Bhakti Saint asil. Pirat important Bhakti Saint. Maharashtra, Karnataka asil tekhet. Aru tekhete eta community arambho korisil. He sect took amiko Lingayat. লিংগায়াত ওকে লিংগায়াত মানে শিৱ ভক্ত হয় তেওঁলোকে কিন্তু ইনফ্যাক্ট লিংগায়াত সকলে নিজকে কেতিয়াবা হিন্দু ধৰ্মাৱলম্বী লোক বুলি পৰিচয়ও নিদিয়ে তেওঁলোকে নিজকে সেপাৰেট হিচাপে কনসিডাৰ কৰে ওকে বাসাবান্না ওকে আৰু তেখেতে যোনটো গ্ৰুপ এটা ষ্টাৰ্ট কৰিছিলে সেই গ্ৰুপটোৰ নাম কি লিংগায়াত আপোনালোকে পঢ়িব পাৰে বিৰাট ফেমাস হৈ গৈছিল তেখেত আৰু এতিয়াও এই লিংগায়াত কমিউনিটিটোৱে কৰ্ণাটকাত যেতিয়া ইলেকশ্যন হয় দে প্লে আ ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট ৰোল ইন শেপিং দা politics of Karnataka okay Lingayat community okay ami teolokok Lingayat buliu ko aru eta naam ase Veera Shaiva okay teolokok Veera Shaiva buliu koy moi apnalokok Indian history ro kotha koi disu olop solop Veera Shaiva so Kolhapuri Chappals or junto historical roots hipa jorito hoy ase eor logote okay Vishwaguru Basavannar logot jorito hoy ase so 1 aru 3 would be the right answer so a to hobo shuddha uttor okay so a 1 or 2 the term manosphere was recently in the news it refers to key okay manosphere was recently in the news it refers to key online platforms advocating gender equality and emotional well-being among men number 2 digital communities promoting narrow and aggressive notions of masculinity and anti-feminist rhetoric
academic networks studying men's health and social welfare issues, social media campaigns addressing toxic masculinity through awareness programs. Okay, মানে manosphere শব্দটো recently newsত আছিলে হদিছে manosphere শব্দটোৰ meaning কি এটো একেবাৰে recent শব্দ আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো কি এবিলা কি হয় digital communities হয় promoting narrow and aggressive notions of masculinity and anti-feminist rhetoric মানে মাইকী মানুহৰ against আৰু aggressive notions of masculinity মানে যেনেকে for example যদিও বহুতৰ ভাল লাগিছে মুভিখন আৰু এবিলা কথা মানে ক্লাছত কবলে নালাগে কিন্তু তথাপি বহুতে কইন হয় যে এনিমেল মুভিখন it was about কি it is anti-feminist okay মানে women have been shown in very poor light as if women are properties of men or something like that okay বহুতো তেনেকুৱা সমালোচনা কৰা হৈছিল so হেতু কি আমি কও কি aggressive notions of masculinity okay যেনেকে for example কিছুমান term আজিকালি বহুত famous আছে alpha male and all okay so an anti-feminist rhetoric হেতু আমি manosphere বুলি কও কি হয় b so the manosphere refers to online communities that promote rigid and aggressive definitions of masculinity propagate anti-feminist narratives and reinforce misogyny and gender bias okay misogyny মানে কি hatred for women okay that is the meaning of the word misogyny okay যোনজন মানুহে বা যদি এজন মানুহে যদি মাইকী মানুহক বেয়া পায় তেন্তে he is known as a misogynist okay anyway according to the global gender gap report 2025 which of the following statements about India and South Asia is or are correct India was ranked 131st out of 148 countries in 2025 India's overall gender parity score declined compared to 2024 Bangladesh emerged as the best performer in South Asia in 2025 select the correct answer using the code below global gender gap report okay gender gap gender আৰু শুদ্ধ উত্তৰটো কি হ'ব 1 and 3 মানে answer to b হ'ব আৰু b এ কি কয় 1 and 3 India was ranked 131st আৰু 3 Bangladesh emerged as the best performer in Southeast Asia in 2025 The Emblems and Names Prevention of Improper Use Act 1950 is primarily intended to regulate what okay এখন আইন আছে আমাৰ মাজত এই আইনখনৰ নাম কি The Emblems and Names Prevention of Improper Use Act 1950 এই আইনখনে কি ৰেগুলেট কৰে বা কি ৰেগুলেট কৰিব বিচাৰে use of national symbols for educational purposes commercial and professional use of specified emblems and names political expression using historical personalities names ne awarding of national honors and decorations okay এতিয়া আমি চাও এই particular আইনখন কিহৰ লগত জড়িত এবিলাক সব নিউজত আছে okay and the correct answer is b commercial and professional use of specified emblems and names মানে কি কৰে এই particular act খনে কি কৰিবলৈ চেষ্টা কৰে বা উদ্দেশ্য কি objective কি the primary objective of the act is to prevent improper commercial or professional use of certain protected emblems and names without authorization from the central government or authorization or obihone okay obihone kisuman protected emblems aru naam okay protected emblems aru naam commercial purpose or karone ba professional purpose or karone use koribo nware permission lo use koribo paribo kintu permission jodi die tene hole eku apotti nai kintu permission nuluwa ke use koribo nware The primary objective of exercise Khaan quest is to prepare armed forces for what okay what is the primary objective counter-terrorism operations humanitarian assistance and disaster relief okay ki naam exercise Khaan quest United Nations peacekeeping missions under chapter 7 and joint maritime security operations Khaan quest naam to monot hobo okay naam to easy hoy okay ki hoy it is kihor logot jorito UN peacekeeping forces ami jako UN peacekeeping forces bilakor logot jorito chapter 7 mane UN peacekeeping forces mane ki UN apnaloke jane okay United Nations organization UN or peacekeeping forces ase okay beleg dekhole pothia UN peacekeeping forces aru UN enekwa eta bostu UN or nijor army nai nohoy so UN or member countries bilake army contribute kore aru he army bilakok beleg dekhole pothia karon UN or uddeshyo ki ekmatro noholeo UN or aramboniye hoisil bistot শান্তি বিস্তাৰ কৰাৰ কাৰণে সো হেখানে peacekeeping forces বুলি কয় যাতে peacekeeping forces বিলাকৰ কাম কি peacekeeping forces বিলাকৰ কাম টেনশনক এস্কেলেট কৰা নহয় কিন্তু টেনশন কমোৱা peacekeeping the name suggests that এটা কমাব পাৰে
নে উলুটাই টেনশন বঢ়াই দিয়ে, that's a different thing. কিন্তু তেওঁলোকৰ মই আসল উদ্দেশ্যটো কৈছো আৰু exercise Khaan quest is related to that. Okay, exercise Khaan quest aims to prepare participating forces for UN peacekeeping missions under chapter 7 of the UN Charter, which deals with actions regarding threats to peace, breaches of peace and acts of aggression. Okay, which national park of Assam is also a UNESCO World Heritage Site? Manas National Park, Nameri National Park, Dibru Soikhwa National Park, ne Raimona National Park. Okay, বিশেষ বুজাবলগীয়া একো নাই, এইবিলাকত হেকাৰে মই বিশেষ বুজাবলগীয়া নাই, যোনবিলাক প্ৰশ্নত বিশেষ বুজাবলগীয়া থাকে মই নিশ্চয় তোমালোকক বুজাম বা আপোনালোকক বুজাম, চিন্তা নকৰিব. And it feels very good that you guys are interacting. এনেকৈ interact কৰি থাকিলে মোৰ পঢ়ায়ো ভাল লাগে. Okay, অন্তত তোমালোকে এই প্ৰশ্ন তোমালোকে দিব পাৰিবা, এই প্ৰশ্নটোৰ উত্তৰ দিয়াছো দিলীপ বৰা. Okay, আৰু তোমালোকে মোক জনোৱা যিসকলে ক্লাছটো কৰি আছে মোক জনোৱাচোন যে ক্লাছটো কৰি কেনেকুৱা লাগিছে. যদি ক্লাছটো কৰি ভাল লাগিছে প্লিজ এটা সবে লাভ ৰিয়েক্ট দিয়া. যদি ক্লাছটো কৰি ভাল লাগিছে প্লিজ গিভ আ লাভ ৰিয়েক্ট, অল অফ ইউ, ইচ ওয়ান অফ ইউ. ওকে, বা তোমালোকে লাভ ৰিয়েক্ট যদি দিবলৈ মন নাই তোমালোকে কমেন্ট কৰিও জনাব পাৰা. হাৰ্ড এণ্ড ফাৰ্ষ্ট ৰুল নাই যে লাভ ৰিয়েক্ট দিবই লাগিব, ইউ কেন অলসো কমেন্ট বিলো, হয় নাই? সো এনিৱে, বা তোমালোকে ক্লাছটো শেষ হোৱাৰ পিছতো, ওকে, যেতিয়া লাইভ সেশনটো শেষ হ'ব তাৰ পিছতো তোমালোকে কমেন্ট সেকশনত কমেন্ট কৰি জনাব পাৰা যে ক্লাছটো কৰি কেনেকুৱা লাগিল. ওকে, এটা কাম কৰিবা, দ্যাট উইল বি বেটাৰ, তেতিয়া কমেন্ট বিলাক থাকি যায়. সো ক্লাছটো যদি শেষ হ'ব, লাইভ সেশন শেষ হোৱাৰ পিছত তোমালোকে কমেন্ট সেকশনত ক্লাছ কৰি জনাবা যে CSAP ৰ এই ক্লাছটো কৰি তোমালোকৰ কেনেকুৱা লাগিল. ঠিক আছে? Which national park of Assam is also a UNESCO World Heritage Site? Manas, Nameri, Dibru Soikhwa, ne Raimona. Obviously, this is a very easy question. Manas National Park. Okay, Kazirangao hoy, কিন্তু যেহেতু অপশনত কাজিৰঙা নাই, so Manas National Park. হয় না? Manas National Park is a UNESCO World Heritage Site, a tiger reserve, elephant reserve, biosphere reserve hoy, located at the foothills of the eastern Himalayas. Transnational Park hoy এখন, transnational. What is the meaning of transnational? অকল এখন দেশতে আবদ্ধ হৈ থকা নাই, ইন্ডিয়াটো আছে আৰু ভুটানলৈকে যায় এখন. Okay, that is the most unique feature. Majuli is formed by which two channels of the Brahmaputra? Okay, Majuli যোনটো আইল্যান্ড, okay, অসমৰ গৌৰৱ, হয় নহয়? অসমৰ গৌৰৱ, মাজুলী জড়িত হৈ আছে একশৰণ নাম ধৰ্মৰ লগত, একশৰণ নাম ধৰ্মৰ কালচাৰৰ লগত. মাজুলী জড়িত হৈ আছে ৰাসৰ লগত, ৰাস কি বুলি কয়, ৰাস মহোৎসৱ এই অলপতে হৈ গৈছে, মাজুলীৰ ৰাস মহোৎসৱ. কিমান ডাঙৰ এটা আমাৰ কাৰণে সেইটো এটা ক্ষণ, সেইটো এটা মুহূৰ্ত. সুধিছে যে কোন দুটা চেনেলৰ, ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ কোন দুটা চেনেলৰ মাজত বা কোন দুটা চেনেলে মাজুলীখন ফৰ্ম কৰিছে. ওকে, খেৰকুটীয়া সুতি নে ব্ৰহ্মপুত্ৰ, মানে লোহিত এণ্ড তিষ্টা, লুইত এণ্ড সুবনচিৰি, খেৰকুটীয়া সুতি এণ্ড ব্ৰহ্মপুত্ৰ নে জিয়া ভৰালী এণ্ড মানস. চোৱা, জিয়া ভৰালী এণ্ড মানস হ'বই নোৱাৰে, মানস ওকে গোৱালপাৰাৰ ফালে আছে, তোমালোকে নিশ্চয় জানা. ওকে, মানসখন ক'ত আছে, হয়নে নহয়? জিয়া ভৰালী আছে তোমাৰ তেজপুৰৰ ওচৰত. ওকে, লুইত এণ্ড সুবনচিৰি আছে তোমাৰ কি বুলি কয়, সুবনচিৰি অলমষ্ট এইফালে আছে, কিন্তু সুবনচিৰি তোমাৰ লখিমপুৰৰ ধেমাজিৰ ঠিক মাজেদি পাৰ হৈ যায়. মানে ধৰা যদি তুমি কি বুলি কয় ডিব্ৰুগড় ফালেদি যোৱা, সো গোগামুখ পাৰ কৰি তুমি সুবনচিৰি পাবা. ওকে, লুহিত এণ্ড তিষ্টাটো হ'বই নোৱাৰে, তিষ্টা তোমাৰ ছিকিমত ফ্ল' হয়. এইবিলাক কয় কমন সেন্স, এনেকৈ তোমালোকে এলিমিনেট কৰিব পাৰা. সো শুদ্ধ উত্তৰটো কি হ'ব? খেৰকুটীয়া সুতি এণ্ড ব্ৰহ্মপুত্ৰ. ওকে, মনত থবা দেই কাইণ্ডলি এইবিলাক. The highest recorded rainfall area in Assam. এতিয়া পটকে তোমালোকে গোটেই প্ৰশ্নটো নপঢ়ি যদি তোমালোকে ডাইৰেক্টলি আচ্ছা হাইয়েষ্ট ৰেকৰ্ডেড ৰেইনফল বুলি কৈছে, সো তোমালোকে সিধা চেৰাপুঞ্জিলৈ যাবাগে, বা ইয়াত যদি মৌচিনৰাম থকা হয় মৌচিনৰামলৈ তোমালোক গুচি গলা হয়, কাৰণ হাইয়েষ্ট ৰেকৰ্ডেড it is known as the wettest planet, I'm so sorry, wettest place on earth, right? কিন্তু কি সুধিছে? অসমৰ কথা সুধিছে. হাইয়েষ্ট ৰেকৰ্ডেড ৰেইনফল অসমৰ কোনটো অঞ্চলত হয়? যোৰহাট, শিলচৰ, নৰ্থ লখিমপুৰ, চেৰাপুঞ্জি হ'বই নোৱাৰে, because চেৰাপুঞ্জি is not even a part of Assam. সো শুদ্ধ উত্তৰটো কি হ'ব? নৰ্থ লখিমপুৰ. Okay, among the given options, North Lakhimpur receives the highest. The sorrow of Assam: Brahmaputra floods, soil erosion, river Kopili, aru river Jia Bhorali. Soa, Kopili Jia Bhorali ki hobo noare, karon Kopili tomar Nagaon boy, aru Jia Bhorali Tezpurot khudise ki sorrow of Assam or soil erosion. Option 2 kiba eta bhal lagane khap khua nai, so ki hobo? Brahmaputra floods. Hoine non? Which ঠিক তেনেকে নাইল যোনখন নদী সেইখনক আমি এসময়ত সৌৰ অফ ইজিপ্ট বুলি কৈছিলো.
সৌৰভ ইজিপ্ট বুলি কৈছিলো ওকে তোমালোকে চাবাচোন যে বিহাৰৰ সৌৰভ বিহাৰ বুলি কোনখন নৈক আমি কওঁ এতিয়াও হেখন সৌৰভ বিহাৰ যোনখন নৈৰ কথা মই তোমালোকক বিচাৰিবলৈ কৈছো হেখন নৈক আমি এতিয়াও এই পৰ্যন্ত আমি সৌৰভ বিহাৰ বুলি কওঁ হে নৈখনৰ নাম তোমালোকে বিচাৰিবা আৰু যদি এই ক্লাছটো কৰি তোমালোকৰ ভাল লাগিছে তোমালোকে ক্লাছটো শেয়াৰ কৰা তোমালোকৰ ফ্ৰেণ্ডছৰ লগত যা তোমালোকে যাৰ লগত শেয়াৰ কৰিম বুলি ভাবিছা তোমালোকে নিজৰ ষ্টেটাছত লগোৱা যাতে বেছি মানুহ বেনিফিট মানে ধৰা এই ক্লাছটোৰ দ্বাৰা তেওঁলোক বেনিফিটেড হয় বা তেওঁলোকে লাভ উঠাব পাৰে ওকে আৰু তোমালোকে কাইন্ডলি ৰিএক্ট কৰা ইয়েস বহুতে ৰিএক্ট কৰিছে থ্যাংক ইউ সো মাচ বাট আই ওয়ান্ট more reactions please react as many reactions as possible বা ক্লাছটো শেষ হোৱাৰ পিছতো তোমালোকে কমেন্ট কৰি প্লিজ জনাবা যে ক্লাছটো কৰি কেনেকুৱা লাগিলে প্লিজ কাৰণ এই কমেন্টছ বিলাকে মেটাৰ কৰে আৰু যদি তোমালোকৰ যদি এই ক্লাছটো কৰি ভাল লাগিছে বা ময়ূৰ সৰৰ ক্লাছেছ বিলাক কৰি ভাল লাগিছে বা আজিৰ এই ক্লাছটো কৰি ভাল লাগিছে তোমালোকে কাইন্ডলি এবাৰ হলো ভাবিবা আমাৰ লগত যোগাযোগ কৰিবা আমি তোমালোকক বুজাম যে কিয় পেইড ভাৰ্জনটো ললে যত তোমালোকে 12000 MCQs পাবা কিয় ললে তোমালোকে বহুত বেছি লাভত থাকিবা আৰু কেনেকে তোমালোকক প্ৰিলিমছ এক্সামছত হেল্প কৰিব পাৰে আগন্তুক প্ৰিলিমছ এক্সামছ ওকে Which hill station is located in Dima Hasao district and is a prominent tourism spot in Assam? Dima Hasao ase aru eta porjotokor kendro bindu hoy porise ba kendro bindu hoy Haflong, Shillong, Cherrapunji and Difu. Shillong hoboi nware because Shillong aru Cherrapunji hoboi nware karon Asomot nai. Okay, Difu ase Karbi Anglongot khudise Dima Hasao. Okay, Dima Hasaor kotha khudise শুদ্ধ উত্তৰটো কি হ'ব Haflong. Okay, Haflong. Dhonhiri river flows through okay Dhonhiri nodi Golaghat Nogao Lakhimpur Huzai okay Dhonhiri Golaghat very important okay এই Dhonhiri পাৰতে এই Dhonhiri নৈখনৰ কিনাৰে কিনাৰে থকা গুটেই বিলাক অঞ্চলত এসময়ত কছাৰী ৰাজ্যৰ তোমাৰ দপদপনি চলিছিল Dhonhiri পা আৰম্ভ কৰি একেবাৰে নগাঁৱৰ লৈকে তেখেতসকলৰ দপদপনি চলিছিল তেতিয়াৰে পৰা যেতিয়া তেওঁলোকক আগতে তেওঁলোকৰ ৰাজ্যখন বৰ্তমানৰ দিখৌ নৈ ওকে দিখৌ নৈৰ পৰা আৰম্ভ হৈছিল দিখৌ নৈৰ পশ্চিম ফালৰ পৰা তেওঁলোকৰ ৰাজধানীখন আৰম্ভ হৈ গৈছিল পাছলৈ গৈ যেতিয়া আহোমৰ প্ৰেছাৰৰ ফলত ওকে তেওঁলোক পিছুৱাই যাব লগা হল তেতিয়াও তেওঁলোকৰ ৰাজধানী বা তেওঁলোকৰ ৰাজ্যখন তোমাৰ ধনহিৰিৰ পৰা মানে গোলাঘাটৰ সেইখিনি পৰা আৰম্ভ হৈ একেবাৰে নগাঁৱলৈকে বিস্তাৰ হৈ আছে ওকে সো সেই ধনহিৰি নদীখন গোলাঘাটত ফ্লো হয় মানে অকল গোলাঘাটতে নহয় কিন্তু গোলাঘাটত ফ্লো হয় ওকে কোপৰা হে তোমালোকে চাবাচোন ধনহিৰি নৈখন গোলাঘাটত উৎপত্তি নহয় কিন্তু উৎপত্তি ক'ত হয় মই তোমালোকক চাবলৈ কৈছো ধনহিৰি নৈখনৰ উৎপত্তি ক'ত তুমি ক'ব পাৰিবা মানে উৎপত্তি ক'ত হয় সদায় সোৰ্সেছ লাগিলে তোমালোকে পোৱা নহয় গুগল আৰ্থ কিবা কিবি হেবিলাক বা গুগল মেপছতে চাবাচোন কেতিয়াবা ওকে এইবিলাক তোমালোকে পাঁচ টাইম বনাবাচোন মোবাইলটো অনবৰতে চাই থাকা সেইকাৰণে তোমালোকে মোবাইলটো নাচাই তোমালোকে লাগিলে গুগল মেপতে চাবা ওকে গুগল মেপতে চাবা আৰু তোমালোকক মই আৰু এটা কথা কৈছো দেই অন এ লাইটাৰ নোট মই যে তোমালোকক কৈছিলো যে 31 তাৰিখলৈকে আমাৰ এই অফাৰটো থাকিব ওকে 31 তাৰিখলৈকে আমাৰ অফাৰটো থাকিব ডিসকাউন্টেড ৰেটত আমি দি আছো 9000 টকা তাৰ পিছত আকৌ দামটো বাঢ়ি যাব সো অসমীয়া দেখাৰ কথা আছে নহয় যে শুই থকা হিয়ালে হাত ধৰিব নোৱাৰে সো তোমালোক হে তেনেকুৱা ধৰণৰ হিয়াল নহবা জাগি থকা হিয়াল হ'ব যাতে হাজনিক তোমালোকে পটকে ধৰি লব পাৰা ওকে যাক আমি ইংৰাজীত আৰ্লি বাৰ্ড অফাৰ বুলি কওঁ সো প্লিজ বি এলাৰ্ট ওকে প্লিজ বি সময়ৰ কাম সময়ত কৰিব লাগে বহুত ডাঙৰ মানুহে কৈ গৈছে যেনেকৈ কবীৰে কৈ গৈছে কল কৰো সো আজ কৰো সো अब पल में बहुरी होएगी बहुरी करेगा कब ओके पल में प्रलय होएगी आई एम सो सॉरी पल में प्रलय होएगी बहुरी करेगा कब कल करो सो आज करो सो अब पल में प्रलय होएगी बहुरी करेगा कब ओके सो সময়ৰ কাম সময়ত কৰিব লাগে সো এনিৱে the Indus water treaty is an agreement between India and Indus water treaty তোমালোকে নিশ্চয় জানা নিউজত হগনে থাকে Indus water treaty ইন্ডিয়া আৰু কাৰ মাজত হোৱা এগ্ৰিমেন্ট Indus নদীখন শেয়াৰ কোনে কৰে Indus নদীখন ইন্ডিয়া আৰু পাকিস্তানে শেয়াৰ কৰে ইনফেক্ট গোটে পাকিস্তান দেশখন নিৰ্ভৰশীল তোমাৰ Indus নৈৰ ওপৰত গোটে পাকিস্তান দেশখন নিৰ্ভৰশীল Indus নৈৰ ওপৰত মানে এটা পাকিস্তানৰ বৃহৎ ডাঙৰ অংশ নিৰ্ভৰশীল হৈ আছে Indus নৈখনৰ ওপৰত মই গোটে দেশখন বুলি ক'লে ভুল হ'ব আমি সেইখিনিতে ভুলটো কৰিলো আমি বস্তুবিলাক স্পেসিফিকলি ক'ব লাগিব বিশেষকৈ এনেকুৱা ধৰণৰ এক্সামত যোনটোৰ কাৰণে তোমালোকে প্ৰস্তুতি চলাই আছে APSC হক বা UPSC you have to be very specific not the entire country of Pakistan is dependent on Indus but a huge part of Pakistan a huge population of Pakistan is dependent on Indus so Indus water treaty India আৰু পাকিস্তানৰ মাজত এখন ট্ৰিটি হৈছে কাৰণ Indus খন ইন্ডিয়া হৈ পাকিস্তানলৈ যায় so পাকিস্তানৰ হে ডাঙৰ অংশটোৰ সাৰ্ভাইভেল ডিপেন্ডস on whether India allows it to pass through India সেইকাৰণে দুখন দেশে মিলি এখন বুজাবুজিত ওকে বা এখন এগ্ৰিমেন্ট স্বাক্ষৰিত কৰিছে যোনখন আমি Indus water treaty বুলি কওঁ পাকিস্তানৰ ৰিসেন্টলি যোনবিলাক টেৰৰিষ্ট এক্টিভিটিজ বাঢ়ি গৈছিল ওকে পেহেলগাম টেৰৰ এটেকৰ পিছত ইন্ডিয়াই এই ট্ৰিটিখন খাৰিজ কৰিছিল ওকে
Which of the following best explains India's importance in the Indian Ocean region? আমি যাক IOR বুলি কওঁ, Indian Ocean region. India's stronghold in Indian Ocean region. Eto IR related question. This is a question related to international relations. India controls all sea routes. India's central geographical location in the IOR. India has the largest navy in the world, which is not the case, obviously. India owns most ports in the region, which is again not the case. India controls all sea routes, which is not the case. India is a sea routes bila control kore tente tomar juddha hoy jabe. India does not control all the sea routes. But yes, B is correct. India's geography, okay, bharotor bhugol to enekwa je Indian Ocean or hekarne Indian Ocean ok ami Indian Ocean boli koi ekebare mazot ase. Indian Ocean or mazot obostito kon Bharat borkho. Central geographical location in the IOR. Enekwa thait ase it has a commanding position on the Indian Ocean region. Kuneo kobo nalage beleke je hagorkhon tumalokor hoy. Okay, moi koa nai je Indian Ocean তোমার কি বলি ওশেন মহাসাগরখন কেবল মাত্র ভারতবর্ষৰ হয়, কিন্তু ইন্ডিয়ান ওশেন বুলি কিয় কও কাৰণ আটাইতকে বেছি ধুনিয়াকে ইন্ডিয়াৰ জিওগ্ৰাফিয়ে ইন্ডিয়ান ওশেন বনায়। ওকে, সবৰে হয়, এখন ওশেন কাৰো এখন দেশৰ কেতিয়াও নহয়। there are many stakeholders, okay, কাৰণ হে ইন্ডিয়ান ওশেন ৰিজনটো কেবাটাও শিপিং ৰুটস আছে, কেবাটাও শিপিং ৰুটস যদি ইফাল হয়, যদি চাইনাৰ আন্ডাৰত আহি যায়, সো সেইকাৰণে দিস ইজ এ ভেৰি ষ্ট্ৰেটেজিক লোকেশন। এই পাৰ্টিকুলাৰ লোকেশনটো কেবাটাও শিপিং ৰুটস অলপ যদি ইফাল হৈ যায় গোটে তোমাৰ যোনটো গ্লোবাল লেভেলত যোনটো ট্ৰেড হৈ থাকে, গ্লোবাল ট্ৰেড will get disrupted because this region is very very sophisticated, it is very very strategic. So India সেইকাৰণে এই ৰিজিয়নটোক সেফ থবলে, চাইনাৰ এগ্ৰেছনৰ পৰা কোৱা বেলেগ বেলেগ দেশৰ এগ্ৰেছনৰ পৰা সেফ থবলে India has also entered into many agreements with US কোৱা, Australia কোৱা, Japan কোৱা. For example, these four countries have entered into a group by the name of Quad. Okay, Quadৰ ultimate উদ্দেশ্য কি? To keep this area safe from China's aggression. কাৰণ চাইনাই অনবৰতে এই ইন্ডিয়ান ওশেন ৰিজন খিনিত আগ্ৰেছন মানে বা ইন্ডিয়ান ওশেনৰ যোনটো ৰিজন, কাৰণ চোৱা ইন্ডিয়ান ওশেন ৰিজনটো ইম্পৰ্টেণ্ট কিয়? বিকজ শিপিং ৰুটস আছে, শিপিং ৰুটস। ওকে, শিপিং ৰুটস বিলাক চাইনাই কন্ট্ৰোল কৰি ললে China can easily disrupt the world economy. Okay, India-US defense cooperation is institutionalized through, okay, India আৰু US ৰ মাজত যোনটো ডিফেন্সৰ কোঅপাৰেচন আছে হেতুক আমি ইনষ্টিটিউশনালাইজ কৰিছো কিহৰ জৰিয়তে? SAC is a dead force, okay, SAC is a dead letter, SAC হবই নোৱাৰে, আৰু SAC anyway South Asian countries বিলাকৰ মাজত এটা থকা multilateral group. Quad, NATO, okay, India is not a member of NATO, আৰু ASEANও নহয়, okay, ASEAN Association of Southeast Asian Nations. So right answer will be Quad. মই যে মাত্ৰ কৈছো Quadৰ চাৰিখন দেশ আছে, India, US, Australia আৰু Japan. Quad মানে quadrilateral, okay, it comes from the word quadrilateral. Okay, the Doklam standoff 2007 ৰ যোনটো Doklam standoff হৈছিলে, it involved India, China আৰু okay, আৰু কোনখন দেশ ইনভলভ আছিলে? নেপাল, ভূটান, ম্যানমাৰ নে পাকিস্তান? Doklam যোনটো standoff হৈছিল 2017 যোনটো Doklam standoff হৈছিল, সেই Doklam standoffত তিনিখন দেশ ইনভলভ আছিল, ইন্ডিয়া, চাইনা এণ্ড কোন? ওকে, কোনখন দেশ ইনভলভ আছিলে? নেপাল, ভূটান, ম্যানমাৰ নে পাকিস্তান? তোমালোকে ক'ব পাৰিবানে? ওকে, কোনে কোনে ক'ব পাৰিবা কোৱাচোন? Okay, কোনে কোনে ক'ব পাৰিবা? The Doklam standoff 2017 যোনটো standoff হৈছিলে, it involved India, China and which country? Doklam standoff involved India, China and কি? Obviously and Bhutan. Doklam, Bhutan বিৰাট ডাঙৰ ইস্যু হৈ গৈছিলে। Okay, India and China had almost reached on the brink of war. Eta position of Doklam is a very strategic, মানে Chungi Valley এইখিনি এৰিয়া ইণ্ডিয়াৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট কিয়? ইয়াতে তোমাৰ এটুকুৰা ঠাই আছে by the name of Chungi Valley. Chungi Valley ওপৰত যদি চাইনাই কন্ট্ৰোল এস্টাবলিশ কৰে, okay, if Chungi Valley comes under the control of China can easily মানে আমি যাক Siliguri corridor বুলি কওঁ, it is just a matter of time before China captures the Siliguri corridor. আৰু যদি Siliguri corridor যাক আমি chicken snack বুলি কওঁ, যদি Siliguri corridor if it at all gets captured by China, then by doing that China will
isolate the entire northeast part of India from the rest of India, because the only northeast part of India or northeastern India is, as of now, today, it is connected with the rest of India only via this corridor. It's a very narrow strip of land. Jar karne ami chicken snack boli ko. Okay, kukurar dingir mane he karne kukurar dingi to jeneke bahut tumar ki boli koi thek ami tar logot compare koro. Okay, so this is very very important. This is very important. So he karne standoff to hoisil. Okay, he karne standoff to hoisil. So Bhutan was involved. Okay, Doklam is a tri-junction area. So tri-junction. It's not a junction. It's a tri-junction. Tinikhon country involved hoye ase India, China, and Bhutan. India intervened in support of Bhutan. Okay, India intervened in support of Bhutan. India kyo intervene korbo? Karon India's own interest were at risk. Karon jodi Chungi Valley is in Bhutan, Chungi Valley comes under China's control, then it will be very easy for China to capture the Siliguri corridor and to isolate the entire northeastern part of India. So this has been one of India's biggest fears in the recent times. So jodi especially in the recent times because things were not like this before partition. Ever since partition, northeast India is connected with the rest of India only through this way. Otherwise, when partition did not happen, okay, partitioner bhitorot, northeast India was connected with the rest of India through modern day Bangladesh also. There were many ways. Okay, there were many ways northeast India was connected with the rest of India. Kintu partitioner pisot jihetu hekhini onsolot ekhon beleg dekh hoi goisil, Pakistaner part hoi goisil, pisot 1971 or pisot ako tumar ekhon beleg dekhe hoi gol Bangladesh. He karone samasya to tar pora samasya to srishti hoise. Okay, am I clear? So highlighting the depth of India-Bhutan strategic ties and India's security concerns regarding the Siliguri corridor. Okay, like I said, India's security concerns regarding the Siliguri corridor. So things were not like this. He karone jetia lege Bangladesh had a pro-India government, Sheikh Hasina. Okay, Bangladesh last year July Revolution hall. Yes, last year. Okay, July Revolution jetia hall Bangladesh. Tetia mane July Revolution was that revolution which ousted Sheikh Hasina from the position of Prime Minister of Bangladesh. Okay, dekhet polai ahi gol. Tar pisot Bangladesh etia tar pisot political he karone APSC last main shot eta question e hodise on the political situation of Bangladesh. Jetia lege Sheikh Hasina was in power, India had a very good relation with Sheikh Hasina. I mean, for obvious reasons, for historical reasons. Sheikh Hasina supported India. Kintu kotha to hol je etia to Sheikh Hasina nai. So jetia Sheikh Hasina power asil he karone India actually try korisil to circumvent this particular this particular problem of India. Mane northeast India as a rest of India logot kebol matro Siliguri corridor hoite ba Siliguri corridor joriodi connected. He problem to solve koribole, okay, tumalokor ba apunalokor nistoy monot ase amar Horbanando Honwal Dangoria netrittot, okay, union government eta project to arambho korisil, okay, jahaz solwaisil, jahaz bilak ahisil UP pra Ganga Vilas jonkon jahaz e jahaz kon UP pra hoy Bangladesh hoy ekebare tumar Dibrugarh le goisile. So what was the rationale, what was the idea behind starting this project? What was the idea? The idea was to bypass this. The idea was to address the concern. Karon ami jodi Bangladesh hoy jao mane bostuto ki partitioner agoto hebilak roots asile, partition hoar folot jihetu prothome Bangladesh tumar modern day Bangladesh Pakistaner part asil tapa goy nije ekhon স্বাধীন দেশ হৈ গল, he karone সমস্যাটো হৈছিলে. এতিয়া যোনবিলাক পাৰ্ট একসময়ত যোনবিলাক অংশ ইণ্ডিয়াৰ পাৰ্ট আছিল এতিয়া বেলেগ দেশ হৈ গল, সমস্যাটো হে কাৰণে, ওকে, সমস্যাটো উত্থাপন হে কাৰণে হৈছিল. সো কিন্তু এতিয়া হেতু project এতিয়া it is lying in limbo. Hey project to it is lying in limbo today because unfortunately Bangladesh today does not have a pro-India government. Okay, bhobisote jodi ako pro-India jodi government ahe Bangladesh jodi form hoy tetia once again we may be able to achieve this. Kintu Bangladesh is very important for India because of this reason. Okay, Bangladesh is important to India for other reasons also, but this is one of the most important reasons why Bangladesh is important to India, because Bangladesh is the key. Okay, Bangladesh is the key to solving. Okay, Bangladesh for India is the key to solving the Siliguri corridor issue বা problem. যদি মই একেবাৰে simple ভাষাত ক'বলৈ যাওঁ. Okay, Fukan Dangoria, thank you so much.
yes. কি নাম তোমাৰ? জয় আদিত্য ফুকন। ওকে, ঠিক আছে, এক্সেলেন্ট। ওকে, ফলো কৰি থাকিবা, CSAP কো ফলো কৰি থাকিবা, পডকাষ্ট বিলাকো চাই থাকিবা বাৰু, কিন্তু CSAP কো ফলো কৰি থাকিবা আৰু আমাৰ ভিডিঅ'জ বিলাক লাইক শ্বেয়াৰ কৰিবা। ওকে, আমাৰ বাকি বিলাক ফেকাল্টি মেম্বাৰ্সও খুব তোমাৰ টেলেন্টেড, বিৰাট ধুনীয়াকে পঢ়ায়, দে হাইলি কোৱালিফাইড, সো সকলোৰে ক্লাছেছ তোমালোকে ভাল পাবা। ওকে, সো এনিৱে, India's partnership with Japan is often described. Japan has been a long-standing friend of India. Okay, Japan amar karone important hoye. India's partnership with Japan is often described as what? Japan amar karone important hoye. Okay, Japan amar karone important hoye ba Japanor logot amar bhal সম্পর্ক থাকিবই, কারণ চাণক্যই অৰ্থশাস্ত্ৰতে কৈ গৈছে, okay, দুশ্মন का दुश्मन दोस्त होता है। সো ইন্ডিয়াৰ কাৰণে চাইনা যদি আমি শত্ৰু বুলি কনসিডাৰ কৰো, okay, মোৰ এবিলাক টার্মস যদিও ভাল নালাগে, কারণ ইন্টারন্যাশনাল রিলেশনসত ওকে কোনো কাৰো শত্ৰু বা মিত্ৰ নাথাকে, তথাপিও আমি যদি অ্যাজিউম কৰো যে চাইনা আমাৰ কাৰণে শত্ৰু, চাইনাৰ শত্ৰু কোন? জাপান। ওকে, জাপান আৰু চাইনাৰ মাজত বৰ এটা ভাল সম্পৰ্ক নাই, দ্যাট মেক্স জাপান আ ফ্ৰেন্ড অফ ইন্ডিয়া। সো দুশ্মন কা দুশ্মন দোস্ত होता है, চাণক্যই তেতিয়াই কৈ গৈছে। সো এনিৱে, India's partnership with Japan is often described as, okay, treaty-based military alliance, civilizational rivalry, special strategic and global partnership, limited economic engagement. Okay, partnership মানে জাপান আৰু ইন্ডিয়াৰ মাজত যোনটো পাৰ্টনাৰশ্বিপ, সেই পাৰ্টনাৰশ্বিপটোক আমি কেনেকৈ ডেসক্ৰাইব কৰিব পাৰো? ট্ৰিটি বেসড মিলিটাৰী এলায়েন্স, এবসলিউটলি নট। সিভিলাইজেশনাল ৰাইভেলৰি, এবসলিউটলি নট। আমাৰ কোনো ইস্যু নাই, জাপানিজ সিভিলাইজেশন আৰু ইন্ডিয়ান সিভিলাইজেশনৰ মাজত কোনো এটা ইস্যু নাছিলে। স্পেশাল স্ট্ৰেটেজিক এণ্ড গ্লোবেল পাৰ্টনাৰশ্বিপ আৰু লিমিটেড ইকনমিক এংগেজমেন্ট। নহয়, আমাৰ জাপানৰ লগত লিমিটেড ইকনমিক এংগেজমেন্ট নাই। ওকে, জাপানৰ পৰা আমি তোমাৰ বুলেট ট্ৰেইন টেকনলজি যোনটো আমি ইম্পৰ্ট কৰিছিলো, ওকে, তেওঁলোকৰ এতিয়া হে প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ জন নাই, শিনজো আবে ইণ্ডিয়ালৈ আহি এটা ডাঙৰ that was a historic moment when Shinzo Abe had come to India. Okay, Japan amak technology diye, Japan is very very important to India for many reasons, kintu bullet train technology is very very important. Okay, hetu good technological expertise is coming from Japan, okay, to India. Okay, bullet train juno technology. So the right option is key, special strategic and global partnership. C is the right option. Okay, C to শুদ্ধ উত্তৰ হয়, ঠিক আছে। India's partnership, so India and Japan, we share a special strategic and global partnership encompassing defense, infrastructure, technology, like I said, okay, defense to aso hai ami, okay, defense telok defense partner hoy, infrastructure, technology and Indo-Pacific cooperation. It reflects Indo-Pacific cooperation, for example, Quad, Indo-Pacific cooperation. It reflects deep strategic trust without a formal military alliance. So, strategic, ami je koi thaku strategic. What is the meaning of, when will a country be a strategic partner of India? Ketia ekhon dekhor ankhon dekh strategic partner hoy, jetia he dukhon dekhor eta common problem thake, aru e common problem to he dukhon dekhok usor sopoe. Hodai monot thaba hetu. Okay, so anyway, okay, please, etia so almost we have come towards the climax of this class. Etia tumalage comment kore jonwa ba, okay, एक लव रिएक्ट तो बनता है, ঠিক আছে। তোমালোকে আৰু এবাৰ লাভ ৰিয়েক্ট কৰা, যদিহে ক্লাছটো কৰি ভাল পাইছা তেতিয়া মই গম পাম কোনে কোনে ক্লাছটো কৰি ভাল পাইছা, আৰু ক্লাছটো শেষ হোৱাৰ পিছত once the live ends তেতিয়া তোমালোকে properly comment দিবা, যাতে কমেন্ট বিলাক থাকি যায়। Okay, so in optical fiber, এতিয়া আমি তিনটা কোৱেশ্চন লম on science and tech. In optical fiber communication, the cladding layer is used to optical fiber communication. আমাৰ এটা চাৰিওদিশে চলি আছে হয় না, জিঅ'ৰ পৰা আদি কৰি সব। So তাত এটা cladding layer থাকে, এই cladding layer কাম কি খুদিছে? Increase electrical conductivity, prevent loss of light from the core, generate laser light, ne convert light into electrical signals. শুদ্ধ উত্তৰটো কি? Prevent loss of light from the core. Prevent loss of light from the core. Detailed explanation চোৱা, এইবিলাক তোমালোকে আমি হেতু ফৰমেটতে আনিছো, যোনটো ফৰমেটত তোমালোকে পেইডত পাবা। পেইডতো তোমালোকে অকল ৰাইট অপশন নোপোৱা, ডিটেইল এক্সপ্লেনেশনো পাবা যে হে ৰাইট অপশনটো কিয় ৰাইট অপশন হৈছে। তোমালোকক আমি হেতু প্ৰভাইড কৰিম ইন both অসমীয়া as well as English. An optical fiber has a core and surrounding cladding. The cladding has a lower refractive index than the core, which ensures total internal reflection of light within the core. This prevents signal loss and allows efficient long distance data transmission. So, okay, signal loss কমায় বা okay, signal loss ৰখায়, আৰু it allows কি efficient long distance data transmission. Which statement best describes
CRISPR-Cas9 technology? Which statement best describes CRISPR-Cas9 technology? Okay, thank you so much, Rimpi. Thank you so much, Gitanjali. Okay, so which statement best describes CRISPR-Cas9 technology? It randomly mutates genes. It edits genes without cutting DNA. It uses RNA-guided enzymes to cut specific DNA sequences. It works only in plants. Okay, our Huddha uttortu ki hobo? It uses RNA-guided enzymes to cut specific DNA sequences. Okay, tumalage DNA mane ki tumalage jana hai? So, ki kore basically CRISPR-Cas9 it uses a guide RNA to locate a specific DNA sequence where the Cas9 enzyme may DNA to cut kori diye, it cuts the DNA. This allows deletion, insertion or modification of genes with high precision. It works in plants, animals and microorganisms. Okay? So, etia enzyme, ami je enzyme khai thako hoy na, pet set beya hole mi enzyme khao. Hosam shakti enzyme hosam shakti badhai boli koy. Okay, enzyme to beleg aru gasor drop to olop slightly beleg. Okay, pet fulile ami gasor okhot khao aru enzyme ketia khao for digestion, for hosam shakti badhai. Why are enzymes highly specific in their action boli hodise? Why are enzymes okay? Why are enzymes highly specific in their action? They are reused multiple times. They are reused multiple times. Their active site matches only a specific substrate. They function only at high temperatures. And D, they are produced in large quantities. Why are enzymes highly specific in their action? They are reused. Mane specific kiyo hoy. Okay, enzyme bilak action not specific kiyo hoy boli hodise. They are reused multiple times. Their active site matches only a specific substrate. They function only at high temperatures. Aru, they are produced in large quantities. Huddha uttortu ki hobo? Huddha uttortu hobo. Answer hobo B. Their active site matches only a specific substrate. Okay, they have a, so enzymes bilakor jodi moi tumalokok explanation to dibole jao. Enzymes, they have a uniquely shaped active site that fits only a specific substrate, similar to a lock and key or induced fit model. Similar to a lock and key and induced fit model, this structural specificity ensures that each enzyme catalyzes only a particular biochemical reaction. Or hey karne enzymes bilak bahut specific. They perform in a very specific way. Okay, yare loge loge we have come to the end of today's class. So, okay, Ziman Paru, I have tried to do justice to all the subjects today. Okay, akha koro tumalokor class to kore bhal lagile yare loge loge I want to say something about our smart books. Amar smart books bilako khub popular aru amar smart books bilak Assamese to ase aru English to ami smart books bilak uliaisu. Mut amar 17 khon smart book ase. Okay, prelims or babe 10 khon ase aru mains or babe 7 khon smart book ase. Aru Ingraji aru Assamese duyota bhashate upolobdho apnaloke duyota bhashate pabo. Jodi apnalok isuk tenehole you can call on this number given here 600220617. Apnaloke amar CSAP app to download koribo pare. Okay, Google Play to asu, ami App Store to asu, mane Apple Store to asu. So same thing, it's in English as well. Like I said, 17 sets of smart books apnaloke pabo. Okay, 17 sets or better 10 smart books for prelims and 7 smart books for mains. And the smart books are available in both Assamese as well as English. Aru, if you guys are interested, then apnaloke call koribo pare on this number given here 600220617. Okay, so this smart books, like I said, they are becoming very very popular. Okay, so thank you so much. Okay, thank you so much. Moi ako ebar tumalokok log pam khub hunkale akha koro class to kore bhal lagil. Comment section not comment kori janaba je class to kori kenekwa lagile. Thank you so much. Jai Assam, Jai Hind, namaskar.